Tapara de Maedeta masuk mahita, mare de mahita buku ed nomor 754 ayat sada satu ayat tulu. Remahita jongjong. Marhite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni todi perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Positutu doro haku, manang hamatean, manang hanguluan, manang akka suru-suruan, manang harajaon, manang hagogoon, manang akka namasa nuaing, manang akka narosogot, dang tarbaheni manirang hita sian haholongan ni rohani debata, marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata para siroha jalana bonar mau liate hudok hami ala di babisar ho tu hami barita nauli nama nondangi rohanami ay alani i umbahin hutada hami ho dot lomo ni roham dipangido rohanami naeng mengulahon lomo ni rohami saleleng dingulwon jalana yang mertua hami bahenonmu saya perbadiai ma rohanami marhite-hite todim jala pergogoi mahami mangorom hisap-hisap dot menggotap penroha purtibion
Saya palas marohan nami mengoleho ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita. Tangihon ma patik ni debata ni minggu sadarion. Imanani enet sian Joshua 24 ayat 20. Ope paholak kamu ma debata sileban akan ditunga-tunga munai. Jala paudok hamu rohamu tu Jehovah debata ni Israel. Ido sahatna. Atong rap mangidogogo maheta tu Tuhan debata lao mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata saya pergogoi mahami mangulahon nahombar tu patik mi. Amin. Mari demahita.
potima dosa tatu debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung na pungudo hami di jolom martangyang tuho dada mangasaon hati goran nami na mangasaon asin roham na godangido se asima roham mida sandok bangso nami se sama dosa nami saluhutna saya sungguli maroha nami asamuba roha dohot pangalaho nami alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan si Pangulo hami. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringat wasisani dosata. Songonondo hata ni Jehovah. Unak ko mabiar ay audo siluluhon ho nunga pola hujo guarmu ahu napunaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Mared de mahita. Tatangihon mahata ni debata trupuk epistel de minggutta saderion tersurat di 2 Korintus bindu 10 tolu ayat 5 satu ayat 10 tolu marsikak soreng mahita manginang ujuni hamu ma dirimuna manang na di bagasan haporsiaon hamu sulikit hamu ma dirimuna naso diteddah hamu do dirimuna babua nong Yesus Kristus di bagasan hamu ay iya soi sadok naso tau do hamu. Alai dihirim rohaku, tandaon munado, dang naso tau hami. Alai martangiang do hami tu debata, asa unang diulah hamu agia aha naroa, dada asa hami idaon natau, naeng hamu mangulahon nadinggan, dipangido rohanami, nang pesongon naso tau hami idaon. Ai dang adong gogo nami mangalo hasitongani, sandok makokop hasitongani do. Ay lasdo rohanami hamu margogo nang pegale hami laosoddo tangyang nami naing gabe togu rohamuna. Dibahani husurat songoni dinaholang dope ahu asa unang posi pambainaku dung rohahu marguru tuhuaso nanilehoni tuhani tuhahu lau pauliulihon dada manegai. Ope ale akadongan, saya lasma rohamuna, saya olo mahamu patuguon jala apoan, sadama pikiramuna, radoti hamu manada damai, asa didungani debata, parholang roha jala pardamai hamu. Masih tabian mahamu marhite hite umma nabadia, namanokos tabini hamu saluhut akan nabadiai. Saya didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus, doot holong ni rohani debata, doot persaurin to di parbadia mahamu saluhutna, ido sahatna. Martua doakan na tumangyon hata ni debata, jalan nau piopsa. Amin.
Marede mahita. Mahita jongjong. Tidak kumaha porsiotai songona hina tindak ko ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman tinubuan ni si Maria nagabe-gabean si Anton di porbadia andorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang na tua tubono turu dung ditanom na mulak mengulu di hari patuluhon na manaik tu surgo la hondul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pemamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mengulu dohot na mate au porsia ditodi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia dohot dia sesani dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate dohot dihanguluan na sora suda amen. Salam amanginang. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Amin. Titing nama ragam di minggu ta sadarion ima minggu pawaluhon dung Trinitatis di HKBP Immanuel Resort Immanuel tanggal 30 Juli 2020. Topik minggu ta Pandonganion dohot pangaramotion ni debata. Nomor sada Parhalado HKBP Immanuel Resort Immanuel pasahaton selamat hari Minggu tu sude ruas ni huriata nama dohoti par mingguon sadarion jala akatamue nami na sadarion dope parjulo sahali mar minggu di gerejon hu pasahatami hata parhorasan sian huriata jala selamat beribadah di pasu-pasu debata mahita
marhite-hite parminggota sadarion. Paduahon, Hami Parhalado Gereja HKBP Immanuel, Resort Immanuel, Pasahaton, selamat ulang tahun Hatu Tubuh, dohot ulang tahun Parsari Peon, turuas nama ulang tahun di Mingguta Palimahon di bulan Juli 2020. Saya dilehon de Batama Gajang ni umur, hahi pason, dohot aka las ni roha. Hata ni debata aka tu marulang tahun di sadarion imana tersurat di Jakobus sada ayat 12. Martua dohalak nama naon di pangunjunani, aidung tau ibana, jaloon nama tupal hangoluan, nang di parbaga-baga tu aka na holong roha di ibana. Aka goar nama ulang tahun kelahiran dohot pernikahan Boy Mataida songon natar surat di titing sadarion. Neng manjalo pasu-pasu parbagason, titing parjolo dohot paduahon. Makrudut mangalandong Sibuea ST, anak ni amata R Sibuea, tubuh ni inata Sanur Boru Tambunan, Sian Huta Jalan Sisi Mangaraja Timur, nomor 57, Pematang Siantar, Huria HKBP Martoba, Resort Martoba, dohot calon oroan, Nelly Oktavia Tambunan SS, Borini Amata SP Tambunan, Tubuni Inata S Boru Panjaitan, Sian Jalan Turi 2, nomor 36 C, Huria HKBP Immanuel, Resort Immanuel Medan. Sakap pamasu-masuan ima di hari Sabtu tanggal 5 Agustus 2020 maringan di HKBP Martoba, Resort Martoba, Pematang Siantar, masuk pukul sia WIB. Nomor 2, Titing Parjolo, Baratu Joel Irsan Situmorang Eskep, anak ni amata Ismail Situmorang, tubuh ni inata Maya Murni Boru Pakpahan, Sian Huta Dusun Onom, Pulau Gadung Desa Pagar Jati, Kecamatan Lubuk Pakam Deli Serdang. Huria HKBP Pagar Jati Resort Pagar Jati, dohot calon oroan Nopelita Sari Boru Tinambunan SM, Boru Ni Amata Anor Patria Tinambunan, Tubuni Inata Siti M Boru Siagian, Sian Jalan Darussalam Gang Rahmat nomor 20 Walu, Huria HKBP Immanuel, Resort Immanuel Medan. Sakap pamasu-masuan ima di hari Sabtu tanggal 12 Agustus 2020 maringan di HKBP Pagar Jati, Resort Pagar Jati, masuk pukul 10 WIB. Ruas Namonding. Nah di hari Senin tanggal 24 Juli 2020 naung salbu nunga jumolo marujung ngolu sada ruas ina Sintua Maria Domdom Boru Sitorus Opung Daniel Boru, tutup umur 51 tahun, sian jalan saya berantas nomor 30 sada ruas Wek Galilea. Tatangnya konma asa tumibu tarapul sude keluarga na tininggal honna los borhat dohita anon dung simpul parmingguan arian pukul 10.15 WIB.
patupahon pangapulion tubagas keluarga na tininggalhon nasida. Nomor 5, papungu pelean. Nomor sadarion, papungu pelean tujolo dohita, ima 2A dohot 2B, tu haporluan ni kantor pusat dohot kantor kas huria. Nomor 2, tu hari Minggu nanaing roh, tanggal 6 Agustus 2020, nanaing roh papungu pelean tujolo dohita 2A dohot 2B tu haperluan ni kantor pusat dohot diakonia huriata. Nomor 6 partangyangan wek. Nomor 7 torop ni parhalado dohot ruas naman dohoti partangyangan. Nomor 8 torop ni ruas naman dohoti par mingguan sekolah minggu. Nomor sia torop ni ruas naman dohoti par mingguan boima taida jala tajahabema. Paria panitia pesta profesionalisme penata layanan tahun 2020. Rapat panitia. Rapat rutin nih panitia pesta tahun profesionalisme penata layanan dilaksanakan pada setiap hari Minggu pukul 19 WIB bertempat di ruang konsistori gereja kita. Nomor 2, Parheheon Paropuan HKBP Immanuel. Kegiatan Parheheon Paropuan HKBP Immanuel dilaksanakan dalam berbagai bentuk kegiatan perlombaan dan pertandingan, yakni kegiatan perlombaan rohani dan kegiatan gotong royong kebersihan gereja yang dilaksanakan selama bulan Juli sampai dengan Agustus tahun 2023. Akar ragam nih kegiatan boima taida songona adong di lampiran nih tik-tikta sadarion. Nomor 3, kegiatan lelangkur. Pada hari ini Minggu 30 Juli 2023 sesuai dengan kesepakatan dan sesuai dengan keputusan bersama bahwa kegiatan lelang kur dan masing-masing punguan kur yang ada di gereja kita dimulai pada hari ini setelah ibadah Minggu pagi dan Minggu siang selesai. Untuk itu kami mohon kepada seluruh jemaat agar dapat saling berpartisipasi dalam pengumpulan dana untuk keperluan pesta gereja kita. Untuk jadwal masing-masing punguan bernyanyi dapat kita lihat pada lampiran warta jemaat kita. Nomor 4, Bajar Week. Bajar pada hari Minggu ini dilaksanakan oleh Week Jordan di teras gereja kita. Untuk itu mari Bapak Ibu, saudara-saudari agar dapat mendukung kegiatan Bajar dalam rangka keperluan kegiatan pesta di gereja kita. Untuk daftar penerimaan hasil Bajar dari masing-masing week dapat kita lihat pada lampiran warta minggu kita. Nomor 5, Bajar dan total pemasukan. Pada lampiran warta kita dapat kita lihat daftar penerimaan hasil Bajar dan total pemasukan yang telah diterima sampai dengan tanggal 28 Juli 2023. Nomor 6, sosialisasi dari panitia. Setelah pembacaan warta jemaat ini di Minggu pagi dan siang, panitia pesta akan menyampaikan sosialisasi terkait dengan kegiatan yang akan dilaksanakan. Nomor 11, Seksi Naposo Bulung. Dari Sabtu tanggal 29 Juli 2023, Denggando Mardalan
di Patupa Seksi na Poso Bulung, PHD Pertanian NR HKBP di Huriata, masuk pukul 10 siang 30 WIB, maringangan di gedung sekolah minggu. Paduahon, Seksi Paropuan, di hari Jumat tanggal 28 Juli 2023 dengan mardalan di Patupa Seksi Paropuan di Huriata, PHD Pertanian di Paropuan di Huriata, masuk pukul 10.06 WIB, maringanan di gereja. Nomor 12, Dewan Marturia, Dewan Diakonia, jadwal parhobas di hari Senin sahat 2 hari Minggu, Boima Tajahabe. Ruas na opnama di rumah sakit dohotna pemulihan di Tonga Bagas. Nomor sada, Renida Tresalonika Boru Napi Tupulu Wekana berobat jalan. Nomor 2, B Napi Tupulu Wek Jeriko opname di rumah sakit Bunda Tamrin. Nomor 3, Nyonya Nababan Boru Toga Torop Wek Jeriko opname di rumah sakit Royal Prima. Nomor 4 tertulis di si Jessica Angelia, seharusnya Cahaya Permata Kasih Boru Siahaan Sianggian dangna Jessica si kakaan. Jadi Cahaya Permata Kasih Boru Siahaan Wek Nasaret opname di rumah sakit Siloam. Nomor 5, Sintua MHP Pardede Wek Bethesda pemulihan di Jabu. Nomor 6, Nyonya Simanjuntak Boru Batubara Wek Getsemani rumah opname di rumah sakit Adam Malik. Nomor 7, Elgira Marito Boru Sitorus Wek Getsemane opname di rumah sakit Bunda Tamrin. Nomor 8, El Lubis Wek Getsemane pemulihan di Jabu. Nomor sia, Saina Sirait Wek Betania pemulihan di Jabu. Nomor 10, Angelica RC Matupang Wek Jeriko pemulihan di Jabu. Tik-tik tambahan, ima nomor 10 sada, Nyonya Siani Parboru Napitupulu Wek Jeriko opname di rumah sakit Advent. Nomor 12, Dr. Purnama Simajontak Wek Betania opname di rumah sakit Bunda Tamrin. Tatanya konma amang inang asa dongata manang iana kota boy malum sian parsahitonna mauliate. Nomor 16, pemakaian gedung sekolah Minggu Dohot Gereja Boima Tajahabe. Nomor bagian Paduahon, titing parhepengon sentralisasi dohot non sentralisasi dohot transistoris Boima Taida Songona Adong di lampiran parhepengon ni Huriata di Minggu Sadarion. Jala mauliatema hupasatami tu akar ruas nau mangalehon pelian bulanan dohot tahunan pelian par 10-an perpuluhan hamoliateon tu Huriata sai ditambahi tuan ma nasa pasu-pasu tu hamuna ruas nami amanami dohot inanami. Patoluhon jadwal kegiatan parheon parupuan HKBP Immanuel tahun 2020 tolu Boima Tabereng di Wartata.
Titik tambahan, Natuari tanggal 20 Juli 2020 pukul 10.04 sampai dengan selesai nunga berdalan dohot denggan acara pertandingan manguluhon buku ND HKBP dohot CCA dipuka Panditata Pandita Aldemak Simajuntak STH MM Sudena Wekta Parsi dohot di ulauni dohot pertandingane. Mauliate madi Tuhan, sehat mahita sudena, dan Tuhan mangaramuti hita saluhutna. Butima titing di hita di mingguta sadaron, mauliate di hita. Sonari, dilek kami tu panitia. Salam. Shalom. Orang Sudido mengalusi. Salam. Shalom. Selamat hari Minggu madi hita. Nang hormati kami amang pandita nami dot sudia kaparlado songsoni ama dot ina dot naposo bulung di Hurata. Ijit tok kamu majo mewakili panitia lau pabawaan sosialisasi teringot lelangkur na ita laksanahon nakin kebaktian pagi dot siang. Jadi kebaktian pagi nakin, puji Tuhan, pengurupiat siak kita ruas dot parlado godangna 5.400.000 rupiah. Mulai tema di tuata. Amang inang sebagai tahun persbanalisme dohot penata layanan, kami panitia memprogramkan asa ria sudia kaparkur, baik kami lelangkur dengan teknis pelaksanaan sebagai berikut. Habis non kebaktian tujuh lomanian aka namarkur non ima sadarion kur ina hari Kamis. Tujuh lomahmu inang, baik kamu ma edemu piga-piga, upadu hami pehami sian panitia tarsongon dia non pelaksanaan. Perjolohu panginu hami pengrupiat can kur ina pada hari Kamis. Budio peserta kuri mengelelang pribadi. Ima parjolo, paduahon pangidu hami jum saya pengarupiat sian akaruas akahita namar minggu saderion natarojar rohana mangalian pengarupian tu panitia habisian non langsung maredah hamu inang ugura hami man non akaruas ta asaro tujulu mangalian pengarupian ibagas durung-durung ima taringot tu pelaksanaan mulai tema Hors Madita. Hors. Tapasahat ma peliata sada A sada B uhut maita maredde. Sunang
Damini debatana sumurung sian saluhu naroha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu, mari kita manginang. Horas mari kita saluhu na. Nunga sahat hita tu minggu pawaluhon dong Trinitatis, jala tolhas mahatani di bata di hita di parsorat tadi minggu sadarion. Ima sian buku sada Musa bidu 20 walu mamuk kasian ayat 10 tolhas to ayat 22 songonon mahatani debata hujaha madita dihita alai borhak do anggo si Jakob sian berseba laho tuharan jadi tolhas maibana tu sada parbornginan gabe marborngin ibana disi ainung ngamate mataniari dungi dipabuat maakabatu na di sini bahen halang ni uluna laus modum ibana disi dungi marnipi maibana di idama sada tangga napi na gohon tutano tolhas rodi langit ya ujungna jadi idama say marnaik mijur siani akka suru-suruani di bata jongjong digijang na anggo Jahoba jalanin na do au do Jahoba debatani opum si Abraham doho debatani si Ishak ia tano pinoduman mon lehonokku matuho doho tu pinoparmu jala sobokon orbok ni tano onso got torop ni pinoparmu jala akararat mahamu tuha sudutan doho tuha bicaran doho tu utara doho tu dangsina jala dapat pasu-pasu sogot nasa marga nari tano on marhite-hiteho do pinoparmi idama say dong anakku jala ramotakku doho manang tu dia pehola mangalakka jala togi honokku doho mulak tu tano on aidang tadi konokku ho dajolo sahat hubain nahu perbagai tuho dungi tersunggul masih Jakob sian namudumi jadi dogma inganan ni Jahoba do on HP so pamoto aku jadi mabiar maibana nin nama nasok kal situ tudu inganan on dang terbahe so on bagas ni di bata jala baba pitu ni langit dungi hehe masih Jakob sogok manogok nai dibuat ma batu ni batu pinar halangulu nai jala dipajongjong bahe partinadaan jala diusehon miak tugi jangna dungi dibahem magwarni inganani Betel bagas ni debata lus do gwarni hutai anggo nasai laun dungi marbaga-baga masih Jakob ni nama molo didongani jala diramoti debata au di dalan nahu dalanion jala dilehod diau sagu-sagu si panganon dohot ulos si parulos sonoton jala marsonang-sonang au mulak ditugihot tu bagas ni damang say Jahoba ma debatakku jala batu nahu pajong-jongon bahen partinadaan ima gabe bagas ni debata jala sudina ni lehom mutuau parsapulok kumai tuho ima sahat ni turpuki amanami nanami dihita saluhuna dongan saha persyaun di bagasan Tuhan Yesus Kristus ido tabuna molo tajaha buku pada narubion Allah pakilalata herahita do nadi sari tahun dibukui jadi mulu turpukta taring tu si Jakob terbuido tahilala songo pernguluta perngulun ni si Jakob nadi turpuki ala manang songo dia pe ahap na dia dupi si Jakob tong do songo ni nata adupi di partikian nuaingon alai anggiat ma songo si Jakob disudi akka pergumulan nai disudi akan yang diudupan nai ragam akka si dalanan na maol marnakot tuat alai bu ibana pajupang doh debata anggiat ma songo ni nang hita amanginang anggo persoalan nai pergumulan nai hirados do pergumulan si Jakob na ujui dal hita penuaing holan bentuk na do jenisnya do na berbeda alenggo masing-masing pergumulan ni nang si Jakob nauzui dohot hita sinuaingon rap adong do akka si pergumul honotta alai mudah-mudahan mah di pergumulan ni si Jakob i rodo de bata manobot ibana jala disambut si Jakob do naing manang songoni dohot hita rode bata manobot hita di pergumulat tai jala tajakkon haroroni di bata asagabi makorhon akka lasniroha di hita ima manginang nanang tabereng diturpukta sadarion asana perjulu tabereng ma akka dia ma harua rumang ni pergumulan naniadupan ni si Jakob hati hai
Jala ubahin na hudok hami nakking hirasongoniro tong hita di hasianganon. Gudang akar rumang ni pergumulat tong nata adupi. Na perjulo tabiring ma, ia pergumulan ni si Jakub jala hirasa rupa dohot hita no yang ditikyon na perjulo na naing mapurus do si Jakub sian hahana si Esau. Si Jakub do si Esau marhaha anggi, si hahaan ima si Esau. Si nomor 2 manang sianggian ima si Jakub. Anggo parsorang nanya kembar do nasida, kembar do si Esau do si Jakubon ale ala perjulu si Esau sorang iba nama gabe si haan, si Jakub ma gabe sianggian. Jala bapakna amungna goarna si Ishak, inungna goarna si Ribka. Amanami nanami dongan sahapur siaun ala nga 2 hali di oto-otoi si Jakubon hahana si Esawon. Na perjulu tagam male si Esau mula merburu. Tongom mga lopa si panganon na tabo si Jakubon. Guarna mana maleh pitor di pangiru matuang ginay. Leo jutu si panganon na lopa mi maleaw. Baru ang ginay si Jakub madok. Uliaw pe asam mal dilihok ko tuaw hak kesulungan mi. Ala kondisi male toy ihope tahoy hak kesulungan ni dang tu dihak ko din na iliam matto. Napa 2 homuse dung lamma tua among naon si Ishak dang buwi takas mamereng Roma among non disuruh ma anak siak kangan nai si Esau. Esau anakku. Ay nga lamma tua au. Walau maho merburu jala buah ma binatang buruani jala lop pamadinggan asa hupangan dekupangan upasupasu maho atik tung dang bigajang umurhu ninna si Isakon tu anak na siak kangani tu si Esau borhak ma si Esawon ali haru di begeo makna taringok tu pasu-pasu na neng pasahaton na tu anak siak kangan nai ay guarna pe omak non holong rohana tu siang giani tu si Jakub ipa buah mau tu siang giani neng songonon nama behanon ni bapakmu lau maho tulu buni pinahat buat mah sada pinahani ima biru-birui jala seyak mai ibulunait patepel homa di daging mi buat mah tu sojagal nai asa hulopa hobar tu hasoluan ni bapakmu ima idok omak non tipatupa mak Roma si Jakubon dibuang masih panganon tu joloni bapakna. Anggo bapakna si Ishak dang buat memereng, ale anggo dibegi suarani si Jakub do. Ale di jama tangan nai dohot tanggur leher nai bah maribulu do berarti si Esau do di narohana. Dipangan masih panganon ni tabu di Allah. Dung saya dipangan di pasu-pasu masih Jakub. Dung tokin nai Roma si Esau. Pangan mamong nina ay ngamangan naw atong isiru nakya ni tarboto ma nunga di oto si Jakub atong pasahat mo tuwa muse among pasu-pasui tadong be pasu-pasu leonok kutuho ay nunga hu pasahat tu anggim si Jakub alinang pesong ni adong do be buhi pasu-pasu molo marsitu tu mangula ulammu molo totong ho marsiyohot mangulap ka ulammu tong do tar pasu-pasu honin alayang go si Esau nga godok berohana. Nalani di mana sada kesempatan molo nga maruzungan no bapakon si Isakon anggo anggiki iko pusauku iko marutang hose bana. Di bege omak namai. Di bege omak nama naneng benon ni hahanai tu angginai di pabuah ma tu si Jakub. Jakub dangama behoison. Borhak maho tuharan tu jabuni tulangmu. Marga silabat tulangon. Ay rangateh silabat tulangno. Dang marga silaban alay tulang silaban borhak maho tujabun tulangmu isi maho pema mobun rimas ni hahami alay molosong na melarikan diri do anak kon ba maila may betu dong aku tan narohani omak naumuse molo borhak ibana songon na melarikan diri berarti penjahat narohan dang lo rohani omak naon si Jakub pun songon na penjahat nang penunga merancang kejahatan kalaki alani mak kata-katai mapa dua-dua sirip kau doh si Ishak
pah nin nabor nginnai song pakkateon ni suami istri di bagas jabuna ai tang bagak hubereng deba molo merburu Heti manang merburu Kanaan anak tahun na 2 taruh masih Esau ngayalak boru Heti boru Kanaan ni ale yang gua udang sonang perasaku bah molo tong do merburu Heti non manang merburu Kanaan si Jakub pun tumagom mau mate inna sirip kaon warna pi ibu-ibu atenang molo ngai pakai ibu-ibu bahasa songon itu amat tanah bah daripada mati na takon daripada persoalan na rohani ka amamai aha pangiduan ni natai yuluima. Jadi di heran nama dok sonon tapapor masih Jakupon tujabuni tulangna asasiani bana mangalak buru. Hape maksud ni sirip kaun asa unang gabe pelariat do anak naon ay nga dilili-lili abangna amang inang do nga sahapor siyaon sau matong di pasu-pasu among nama si Jakupon anakku borhak maho lama ho tujabuni tulangmu jelas yani maho mangalak buru ipasu-pasu masih Jakupon di dongai ni jala diramoti Tuhani mahote anakku borhak matong dah borhak mamang inang si Jakupon seharusnya pelariat di mana lebudu dirancang omakna asa tetap di paborhak dinggan di paborhak tangiang si Jakupon siatongan ibagasna hape anggo situasi sebenarnya na dilele abang na do ibana ala ni suguni rohani abang na mamereng pangalahoni si Jakupon da songoni dua manginang kondisi ni ngulut taon ai uludu hita songon si Jakupon ala ni kesalahatta ala ni akka kelalayatta basa pedang sonang pakilalatta dah seneng maporus hita seneng hatop ta tinggal hon inganatta neng mertebuni hita tu inganan nasi alarong naula nataula nasala nasodinggan seneng hatop hita maporus meninggal hot tempat tai jala molo di bagasan biar hita molo di bagasan akka pangaliliuk kita dang nyaman tahilala Muhammad carana budu be nok matau mudum desong nido ngulut tau na manginang jut pengalaman songon nani alaman ni si Jakubi manang natung malope hita songon omak ni si Jakubi boy ta rancang-rancang boy ta bay-bay na sa songon na sangap hita idaw ni halak alika pakilala ta sendiri hita do na maboto malope hita nang mabereng mabahe na sa di halak kita sangap di halak kita songon na song na hurang di halak kita songon na sodong akka nasala na tabayin songon na binay ni sirip ka tu anak na si Jakub alika nang go si Jakub di boto do awo pelariat do nang buhape di restu yao nang buhape di tangyak ko na mukwaw nang buhape adong gudang halak mendukungan wang ale hubereng do pakilala ku sendiri huhilala do dang nabere sawon adong do na hurang ngasala aw songoni mapakilalaan ni si Jakub jala hitape amang inang gudang do hita na makilala songoni terlumubi muse perjalanan ni si Jakupon sian Berseba Tuharan jarakna hucek naking amanginang di Google 5.253 km 5.253 km jadi mulu merdelepak do hati hai ternyata berbeda do lakalakkan ibawa do lakalakkan iburu-buru pada umumna ugajang do lakalakkan ibawa ukatop sian lakalakkan iburu alai tapakke majo kecepatan langkah ni jolmana biasa rata-rata 5.253 km on outsura majo kemampuan ni si Jakub merdalan sadari onom jom alani panas ni padang guruni jadi memang molo onom jom ibana sadari merdalan ikon dalanan nama si 5.253 km selama 210 hari 210 hari molo dihitung tu bulan kurang lebih 7 bulan 7 bulan ma si Jakub amanginang ikon merdalan di dalan macegajjangi alanido betul-betul nang pedang dipatari daun si Jakub jaladang dipatari daun diturpukon perdalanan nai bukan perdalanan na menyenangkan itu bukan holiday itu bukan tour alaina ni lubba-lubbani
hahana do ibana, na borhak do ibana di bagasan kepalsuan, ipasu-pasu among nabi mana ala yang go sasitong ngadang tahu ibana, majalo pasu-pasui, kepalsuan magwarna. Jala perdalanan nomuse macai gejang, adong bahaya di si jala leleng sahat sampai 7 bulan. Anggo sonarion transportasi nunga modern, ya mungkin itu dianggap sebagai sebuah tour yang gabe perdalanan menyenangkan. Natulung manaking ngamanginang. Jala ido tong natahilala di bagasa tikyon. Uludo hita, adong mga lubah-lubah hita. Seheran adong mga lubah hita, heran adong mga lili hita, heran adong menghantui hita. Apakah itu masa lalu, apakah itu rasa bersalah, apakah itu nataula sonari, do ragam akan asing. Seheran di dilili-lili sesuatu hita ati amanginang di perdalanan tadi portibion. Dapat 2 hon, uludo hita merdalan di portibio pakai lalata, penuh kepalsuak kita, nang pejol menghormati hita, ale hita merasa tang patut tau dihormati. Songo si Jakob nakingani di bagasan kepalsuan di bana borhat, di pasu-pasu among na pe ibana, ale pakai lalana adong kepalsuan di bagasan dirina. Tang nyaman ibana dengan ni. Jala hita pegudang doa manginang. Mekel di si hapataran den naikat tangis di si hebunian. Gudang do hita makilala. Kayaknya yang kubawakan ini kepalsuan. Jadi yang nyama pakai lalata sebenarnya. Jadi perdalanan tadi portivio pe songo si Jakob ido nakki. Tawabuan kepalsuan itu dia. Alai dang nyaman perasaan ta songo si Jakob. Apalagi musa gejang si dalan ini sampai 7 bulan. Gudang aka tantangan. Ope gabaran ni ngulut ta doon. Ise hita nama boto amanginang ngulut ta tutikin na yang ro. Daka dong. Banyak ketidakpastian di depan. Gudang aka nata sura-sura buhama molo songonon, buhama molo songonon, buhama molo songonon. Oma sudi kabaran ni ngulut ta amanginang. Jala dang di pajojor diturpukon memang. Asa tabering amanginang. Di bagasan rohani si Jakob, dia meninggalkan rumah dengan kondisi hati yang sedikit kacau dan dia tidak tahu kemana dia meminta tolong. Salilingon nama ngurubi imana omak nasirip kado. Onga malua ibana siya jabui. Isay mamangurubi ibana. Jadi songoni may mana borhasya tongan ibagasna di pardalanan ni say marhusare rohana. Siya dia mapangurubi ono ni sa mamangurubi yao. Nian adong dora akka hatuban na doho di paborhat omak na mangurubi di pardalanan ni do akka mabon pembekalan. Alay dang mungkin iba na minta tolong tu si untuk hal-hal na sepele mungkin tu si memang na minta tolong. Alay itu sudah akka pergumulan na di rohanaon. Tang mungkin tu akka hatuban na iba na minta tolong. Oma manginang naso di papotoho di turpukon. Jala ima tong naso hiata papotoho secara takas tululuan. Sebenarnya kita memperlihatkan kita sepertinya baik-baik saja, tapi hati kita ini sama seperti Yakub. Kita itu membutuhkan isi manang mengurupi hau. Sedia manang ropa ngurupiut tua. Ima di bagasan rohan si Jakob marhusori ngadapok borngin manang sedia be pangurupio ni dang takas do pedi boto ibana alai bae ma battal halang uluna modom ma ibana. Di bereng Tuhani doa manginang. Si holni rohani si Jakob inang pedang diultup penimana ali Tuhan urupi maudang ninna ibana dang dipatidah dateng dang dipataridahon diturpukon ali di bereng Tuhani rohana lulu do anak kon ise pangurupi di ibana itu bahanna Roma Tuhani di bagasan parnipianna tu si Jakob on ma manginang na paduahon na tabereng sian turpukon Yakub walaupun tidak menyuarakan dengan lantang bahwa dia butuh kasih Tuhan, alai rohana perbagasan butuh Tuhan, maka rikoton asini rohani Tuhani. Sahak tu parnipian nama dibuani mana gabero Tuhani. Da ahana manggohi rohatta inang da ido na juk tanipihon. Mulu perbadado manggohi rohatta nipit tapi ulu merbada hita. Luja hurasabah bahasa luja. Mernipiau mersijabbaga do inat tasyano inna kan ahana manggohi roha ido jutta butuh pernipio. Jadi mau mernipi si Jakob di ida ibana de bata berarti dihasih oleh ibana perjupangan dohot de bata nangpe ala salilingon omakna do mangajar imana do bapakna ala dang adong dope pengalaman na langsung
makatai pajupang mengalami debata di tonga-tonga ningoluna. Ini adalah pengalaman pertama bagi Yakub mengalami Tuhan di dalam hidupnya. Marnibi memana di bereng ibana mah adong tangga sian inganan nai sahat tu surgo jala marnakok mijur ninna nakir disi suru-suruan ni debata. Nangpe merhiti nipi alai tung sada pengalaman na arga di si Jakob. Salilengon holan na tua-tua na do siani me bana maboto aha Tuhani. Tabudo piati yang manginang ate. Ya jari omak ni ya jari bapak na do pe si Jakob manada Tuhani. Buahama dipertikian nuaing. Ulu dulas gabi sibuk akan atorasi lalak dia akan mengalului hepeng tang nanggo diajari anak kon na manada Tuhani. Bater didi pe anak kon na ulu do si pata dang robe amat tay molo robe ngahosa-hosa alani kareju. Apalagi makatidak ko kaporsiaon angguna juluani gudang dope makatidak kon haporsiaw tarsosa ninna kan. Tapi tanggung jawab na toras do ipatadahon di bata tu yanak koni. Anggo si Jakob tabu dope. Walaupun dia tidak mengalami Tuhan secara langsung masih melalui perantara orang tuanya alai di bain natorasna do taruna tu yanak konna ipatadahon do di bata tu si Jakob. Alanido uju adong pengalaman perjupangan na parjolo di si Jakob do debata tung macai las do rohani si Jakobi jala tabereng ma amanginang dongan sahapur siaun pengalaman perjupangan di si Jakob do debata nang pemarhite-hite nibi tung macai mabahen mengubah nguluni si Jakob sudut pandangna kesaksianna komitmen na dohot akka perdalanan ningoluna perjumpaan pertama. Jadi memang mulu adong akka ruas ni HKBP dang diboto dope madok muliate mulu adong akka ruas ni HKBP do nang akka perhala ni HKBP do akka padita ni HKBP dang bui dope ibana gabe pasu-pasu suku-suku na supajupang dope rasa secara pribadi hitaon dohot Tuhani. Perjumpaan secara pribadi dengan Tuhan mampu mengubah, sedangkan si Jakob nga keseharian nahian menipu. Bu ibana berbalik. Nang penot tabigi musi ceritana di jabuni tulang na pe ibana menipu do musi ibana. Ala ibana pe gabi korban penipuan musi. Alai sianima ibana gabi marsitutu manada di batang. Perjumpaan pertama. Amanginang adong bidura ke perjumpaan pertama tapar sorat. Nah, nyata. Jadi Tuhan itu bukan hanya diceritakan orang lain ke kita. Tuhan ini dakola jamita tabegi. Alai Tuhan ini memang nunga tak alami ganuk masing-masing di ngulut tak. Mulunga tak alami ganuk masing-masing. Dang maul behita manada suarana dohot mangulahon lomoni rohana. Parjolo tabering amanginang dina di bereng ni si Jakob debata di nipina di patadahod debata mah dirina tu si Jakob takas do didok di ayat 10 tului au do Jehovah debatani opum si Abraham do debatani si Ishak di patadahon debata dirina tu si Jakob jala dongi didok mah tano na pinurumamon lehonokku mon tuho ima jajina parjolo amanginang. Napa dua hon jajini debata tu si Jakob sobok pon orbuk di tanoon sogot torok ni pinoparmu. Torok pinoparna. Jala marserak mai tu hasudutan habitsaran tu utara do tudang sina. Jalan apa tuluhon? Dapat pasu-pasu masogot nasa marga na di tanoon marhiti-hiti ho dohot pinoparmi. Dungi di dok ma ida ma say dong anakku doho jala ramotakku doho manang tu dia ho mangalakka. Na parpudi togi honokku doho mula tu tanaon dang tadi konokku ho dajolo sahat hubain nahu berbagai 5 amanginang pasu-pasui 4 mai dalam bentuk yang akan datang sada langsung sudah terlaksana seketika ketika Yakub membuka mata dari tidurnya. Ahmai 4 masih akan berlangsung dalam jangka waktu yang lama. Imana perjolo tano na pinodumamon lehonok kumai
tuho doho tu pinoparmu. Bainokuma pinoparmu torok songon orbuk. Dungi didok gabi pasu-pasu mah sogut nasamarga alani ho doho pinoparmu. Na parpudi pasu-pasuk ho togi honok ho mulak tutano ni amungmu. Jala nasotupa tadi konok ho sojolo hubahen sudi na huparbagai tuho. Opat janji berkat amanginang. Jadi di perjupangan ni si Jakob doho debata dinipi opat janji dang pitor di jalo setelah Jakob membuka mata. Ale mau tabereng prosesnya sampai 40 tahun. Dung merumur 40 tahun pe si Jakob baru dapokna si Rahel. Si Lea do perjolo dilihat tulangna. Eko kerejo mamuse 7 tahun nae si Jakob baru madileo si Rahel. Jadi gejang dobe prosesi yang manginang asa dapok ni si Jakob opak pasu-pasui. Alai sada pasu-pasui yang langsung diterima oleh Yakub pada saat dia membuka mata adalah penyertaan dan perlindungan Tuhan. Hobar tu topik ni minggutta paddonganion dohot pangaramotion ni debata. Amanginang nagudangan hita halak Kristen mangetong pasu-pasu ni debata holan naupati janji yang akan kita terima dari Tuhan. Aka baga-baga, aka tadok majo, aka rejeki, tabbani hamuraun, aka paryana koron na dinggan masa depan na dok lana kana asing. Itu semua janji. Alai lupa hita. Sedangkan si Jakob setelah beberapa lama do berproses ibana, jala gudang do aka prosesi na macam menyakitkan, baru pedapok na naupati. Alai sada mabahin ibana, betul-betul mampu mendapatkan keempatnya. Adong sada pasu-pasu ina dinyatahon Tuhan sian awal tu ibana, dung dibuka ibana matana di parnipioni ahamai. Paddonganion dohok pangaramotion ni debata. Jadi paddonganion dohok pangaramotion ni debata amanginang. Itu juga adalah berkat Tuhan yang tidak boleh kita anggap sepele. Jadi unang tayetong ikon dung sahita martangiang tabuka mata tangi julut tasudi akka nata pangirui. Mungkin akan butuh banyak waktu, proses yang begitu menyita banyak energi dan emosi. Alaisa dan pasti pasu-pasu ni dia batah paddonganion dohok pangaramotionna di tonga-tongani ngulutta. Tapi yang mamanginang tabunai habe si Jakobi jala tabunai sasitong na hita. Tawaran pasu-pasu nasi songoni di pasah debata tu si Jakob jala pasahaton na do inang tuhita doho tuak kapinoparta. Molo naking di sude akka pergumulatai adong di bagasar rohat taon rohana uso-uso merindukan rohana masihol mauas i sedona mangurupiau di sudi akka hamaolon di sudi akka pergumulakon. Yakub bergumul dan hatinya merindukan pertolongan. Tuhan hadir di sana. Dung ro Tuhani pajupang do ibana merbaga-baga do Tuhani di baga-baga ho do akka janjina aletar lumobi di ramoti jala di dongani di batah ibana di akka perdalanan nai. Bukankah ini yang kita rindukan namanginang? Roh Tuhani manopot hita, roh Tuhani manopot pinoparta. Di sudi akka kerinduan ni rohana tercipta di bagasan rohatta doh di rohani pinopartai di topot Tuhani. Hudongani pehoda di padongan yoki dapok muma pasu-pason opat mungkin 2 tolu 5 alai di dok angguau dong anakku doho jala ramotakku doho manang tu dia ho lau ninna Tuhan itu hita. Ini tawaran dari Tuhan amanginang. Pasti tak ulupun. Aliunang lupa hita. Garu Yesus sendiri rodo si bolu si madok menawarhom. Ida mahulion ni portibion. Lehonok kuma itu ho. Asal ma olo ho marsobatuau. Ninna si bolisi tu Tuhan Yesus. Alai ditulak Tuhan Yesus de. Lahom maho alai si bolis. Holan de batado si sobaumu jala soluanmu. Moloro portibion amanginang menawar tu hita. Hule hoppe tu hosude akan nauli na di portibion. Di dok tok kapino partai. Di hope hu pasaha sudi akka haulion na di portibion. Alai
tuauho marsoba nina sibolisi nina portibion. Ada dua tawaran amanginang yang mungkin akan ditawarkan kepada kita dan akan ditawarkan kepada keturunan kita. Alai tapastihom madirit tahun songo sijak kopi mahita. Tapastihom mapino partai songo sijak kopi mana sida. Hanya menerima tawaran berkat dari Tuhan. Sebab tawaran berkat dari Tuhan juga disertai dengan penyertaan Tuhan yang nyata. Molo tawaran berkat sian portibion holad dimulanai do tonggi. Di ujung nai bodo gabe makkorhon tu hamagoan. Amanami nanami dengan sahapursiaun di bagasan Tuhan Yesus Kristus dung di jalo si Jakob bagai-bagai sudi pertemuan na dohot debata dinipi na sabor ini menghasilkan reaksi yang positif dalam pribadi Yakub. Ahamai na parjolo di okuhon ibana ma dung tersunggul si Jakob ninna dia saplonomi di do ibana ma inganan ni Jehovah do on habe so pamoto aku nunga di ida si Jakob ben waeng di dia ibana di sido Tuhani rap dohot ibana tung modom pe ibana holan berbantal batu di hilala ibana jala di hati dakon ibana di sido Tuhani. Tapi buasa hita nga mudum tabui kamar ati manginang mar AC mar spring bed dang taakuhon na isi Tuhan irap doti ta ay butina so martangyak kita law mudum anggo perjumpangan ni si Jakob doh Tuhani reaksi positif di diri ni ibana muncul sebuah kesadaran baru inganan ni dia batado on HP di dia si Jakob maringanan di si dohot adong di bata. Molo muncul reaksi nasi songonon kesadaran nasi songonon di bagasan diri ta manginang ido mabahik kita non bui torus na paduahon muncul ma reaksi positif kagum do si Jakob ya 10 pitu do mabiar ma ibana nin nama nasokal situ tudo ingananon. Jadi siapa yang menghormati Tuhan, yang menghargai hadirat Tuhan, siapa yang selalu mampu pasahaton doh pabahir hontikina tu debata dalam nalau pasangap pun debata itu karena tadi dia sudah punya kesadaran ngolukon didongani debata sudena adong na dia won sian debata alanido dia akan selalu bisa memuliakan Tuhan. Dia akan selalu memiliki rasa takjub dan hormat kepada Tuhan. Naso leaan ni guarni debata. Naso padupau ni aka ulaon nama bahen marlea guarni debata. Karena di dalam hatinya selalu dipenuhi rasa kagum, takjub dan takut kepada Tuhan. Jala dung sipuli di pajongjong iba nama partinadaan dibuat ma batu halang parhalang uluan nai. Di bayam may gabi partinadaan jala diusehom mamiyak na binuan na ito gijang na gabi partinadaan niya haamanginang partinadaan ni parjupangan na doho debata partinadaan ni naong marjanji debata doho ibana partinadaan ni naong berkomitmen tong nang si Jakob tu debata amanginang partinadaan aha mana tapajongjong di ngolut taon songon hataridaan ni naong pajupang hita do di bata songon hataridaan ni naong marjaji di bata mamasu-masu hita doh songon hataridaan ni na marjaji hita laho mangulu ibana na paling sederhana amanginang partinadaan na buhay tapajongjong kehidupan doa kita agak tahado do honok kuate mulu mangulu hotangi yang manga di ulaw ni halak batak masongon na mirisi ba mamereng ay hasuhuto perepot isuru parhalaro babet tangiang tutup pamu ma parmanganot to namang parhalaro namin na ali hasuhuto perepot songoni akka parhubas apa lagi manal tali loh manaruyak kejabar apalagi par catering naing rekok di rohana piring no sudi pungu ngadi zo parhalado martangi yang mahitanin na adong muse kana mari sapi adong muse
aka napa masuk kon lubi-lubi ni si panganon itu tasna. Sudah sibuk dengan aka na menurut nama cerikot. Si Jakob di bado partinadaan na manginang. Di hilala ibana do pasu-pasu ni debata di ibana partinadaan. Jadi molo martangi yang hita itu adalah sebuah tanda bahwa kita baru menerima berkat kasih dari Tuhan. Jadi sahalak pedita nahu parsiajari nahu teladani idok mana do jok di tangyang na habis mangan di bait tangyang na Tuhan nungahu jalohami si panganon si inumon tadani pangaramotionmu. Doa syukur itu setelah makan itu adalah sebagai sebuah tanda yang sangat nyata. Jala sasitong na dakolak halak Kristen di si na di ulau ni. Itu juga menjadi sebuah tanda yang nyata bagi orang lain yang beragama lain. Tutu mahalak Kristenon. Di patarida dosa datadda naung jinalona asini rohani dia batasian dia batah marhiti si panganoni martangi yang donasida. Sudah nasida martangi. Tapi ini sudah gagal lah manginang. Jok di ulau ni halak Batak. Sibuk do hita do urusat tabi. Anggo si Jakob di pajongjong do partinadaan jala marbaga-baga maibana tu di bata songni mangulut ta manginang naing song si Jakob kita berproses naking dari penipu berangkat entah kemana dalam perasaan dikejar-kejar sesuatu dalam perasaan kepalsuan dan juga harus melalui perjalanan panjang alai adong mamarhusori rindu ada pertolongan dari Tuhan. Diurupi Tuhanima, pajupang doh Tuhani berubah ma. Gabi adong ma akka komitmen, adong ma akka partinadaan natakas pabuanong tajalo asini rohani di bata. Jadi songoni manon molo maredde punguan ina kamis. Jongjong nasida tujulo. Nasi nuruni panitia ru nasida dah. Ngai suruh panitia musa ekon nasida no parjolo musa pakalwarhon hepengna siat dompet nabi. Sedia no perjuli nang modal dasar muna 5 juta hampir ate itabay man no pribadi los itabay man no dohot hita naroon. Jadi nang tapataridahon partinadaani molo pedang adong hepeng ta amanginang sonari so tung pala mangisugu tita kaluar may liba dangarok subangan niba tapi gay maeddi nasidai. Tapatarida hoddo hita mendukung nasida molutung pedang buih hita mangalilang, molutung pedang buih hita mangalihon sumbangan 7 anon untuk pakyon ni panitiata hudul mahita di hudulatai. Unang mapitor manigor mulak kita. Nah haduk do kerengkengon pituannya nate sonang keluar. Ala nasuguk nganirok ko sonitong do keluar. Ala yang go di minggu arianon tabigi mahudul hita di hudulata manginang sampai saya nasida marede bamolorono panitia roa manggulto manno majono hita sadia amang sadia enang batah tahun itak dina tolata molodang adong badang adong nita tang pala die asa tapataridahon adong do partinadaan nanaing pajongjongot tapataridahon di pasu-pasu Tuhan ido hita diurupi Tuhan ido hita jala didongani Tuhan ido ngolutta. Amin martangi yang mahita. Mauliate ma Tuhan nunga sahat hatam di tonga-tonga nami. Pasu-pasu mahatami gabi hanguluan di hami. Jala tutu situtu gabi makorhon lasni roha. Huha molete hok kami sudi dinggan ni basam di ngulu nami. Pangurupiomu pasu-pasum di ngulu nami sahat tutikion. Uduti ma Tuhan asini rohami di ngulu nami. Uduti ma Tuhan akan nauli na dinggan nong pinatongomi do akan nong niajar homi si ulahonon nami saya totong mahami margogo lahu patu pahoni huhamolate hok kami Tuhan di ruas ni huriam na marulang tahun hatu tubu 32 halak di mingguon sian na marumur 5 tahun sahatu na marumur 23 tahun saya totong ma pasu-pasu jala dongani su di ruas ni huriam na marulang tahun jala dihilala nasida ma jonok doho di tonga-tonga nasida jala urupamu do nasida di pardalanan ningolu nasida manab-manabay di nasida lasni roha manab-manabay di nasida hapor siyaon jala sudi narikoti Tuhan
di ngoluna sida di botohodoi jala tuk doho mangalehoni di akka ruasmi. Nang akka na marulang tahun parsarepion adong 2 keluarga nang 6 tahun marsaripe doho nang 25 tahun marsaripe. Nang akka ruasmu na marulang tahun parsarepioni manok tong maholong dohot las nirohan na siya koy madongani parsarepion na sida. Parbuin niya ka parsarepion na sida pe Tuhan takas mahilalaon na sida di tonga-tonga ning ulo na sida. Marhiti ka ulaon na sida, marhiti ka parpinoparon na sida. Doho sudi ka na sinakapan ni rohan na sida, na hinirim ni rohan na sida patuluson mo. Di baga sa tangiang maakarwas di huriami, makamolatehon sudi holong na pinasaha mo di tonga-tonga ni parsarepion na sida. Huhamolateho kami Tuhan dilehok ko kalas di roha di tonga-tonga ni ruas ni huriam. Adong ali Tuhan 2 pasang ianak kon ni huriam nanaing patupahon parsaripion na sida majalo pasu-pasu parsaripion sian huriam. Adong 2 keluarga sian ruas ni huriamon keluarga Tinambunan inang boru siagian dohot keluarga Tambunan inang boru Panjaitan. Di buru nasida dohot nanaing hela nasida nang terpasu-pasu Tuhan di bagasan mingguan dohot di bagasan minggu nanaing ro. Ima marudut MC Buya dohot Nelly Octavia boru Tambunan sian Wik Jericho. Pasu-pasu ma Tuhan sakap pamasu-masun ni burumi asa tulusi mardalan denggan hipas saluhu na hasuton para anak buru hipas nang anak dohot burumi uwi nasida marlas ni roha di pardongan sarepion nasida. So ni nang baratu Joel Irsan Situmorang dohot Novelita Sari Tinambunan sian Wik Getsemani di 2 minggu naneng ro. Lehom ma Tuhan kalas ni roha di nasida hasuton para anak hasuton parburu dohot nang anak dohot buru ni huriami marhahi pason nasida tulus Tuhan aka ulon las ni roha na sinakapan nasida gabe keluarga nagok las ni roha na terpasu-pasu nasida. Aka program di huriam program pelayanan di ibadah kunjungan dohot aka pesta hurian nanaing hupatu pahami di bagasan taunon di bagasan mingguon pasu-pasu may Tuhan asa mardalin saluhuna gabe las ni roha dihami pasu-pasu dihami dohot hamuliaon hasangapon di kuarmu. Utang ko kami Tuhan ruas ni huriam namar si taonon ima pinopar ni inanami inang situa MD Borsitorus nahinan naung jumulo meninggalhon huriam meninggalhon pinopar nasida sian Wik Galilea. Dita di nasida ka pinopar nasida saluhuna Tuhan margogo manasida jala mangulu maka poda nadinggan aka tangiang ni natua-tuai di nasida dihanguluhon nasida may. Sipul parminggonon borhak dohuriam patupahon pangapulion tu tongani keluargai parar mahami Tuhan parhitianmu manugu-nugu haporsiaon nasida. Songonima ditikyon Tuhan rap hami martangiang sisa datangiang dohami Tuhan manangyakon akar ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Ima Renita Tesalonika boru na 70 sian Wik Kana di bagasan proses berobat jalan. Amang bina 70 sian Wik Jericho rumah sakit Bunda Tamrin. Inang nyonya nababan boru togatorop sian Wik Jericho di rumah sakit Royal Prima. Yanakon nami cahaya permata kasih siahan sian Wik Nasaret di rumah sakit Siluam. Amang situa MHP Pardidi Wik Bethesda pemulihan wain. Inang nyonya si majutak boru batu bara Wik Getsemani di rumah sakit Adam Malik. Eljira Marito boru sitorus Wik Getsemani di rumah sakit Bunda Tamrin. Amang El Lubis Wik Getsemani pemulihan. Yanakon nami Saina Sirait Wik Betania pemulihan. Ina nami Dr. Purnama boru Simanjuntak Wik Betania di rumah sakit Bunda Tamrin. Yanakon nami Angelika Simatupang Wik Jericho pemulihan wain. Inang nyonya siani parburu na 70 Wik Jericho di rumah sakit Advent. Dohot na posom amang situa El Huta Barat Wik Betania di rumah sakit Royal Prima. Tumat cegudang Tuhan ruasmi nang parhala domina di bagasan parsahiton. Hodihok kami manasida marasini roha maho Tuhan. Diaka ruas mudot parhala dom namar sahit klehon mahagugu ondot hama malum. Pasu-pasu manasida Tuhan. Sudi aka ubat na pinangan nasida na pinakke nasida dohot aka pangubati pasu-pasu may Tuhan makoron hama malum. Nang aka keluarga pena mengurus na merawat margogo nasida jala parhitiamu manabay semangat diaka namar sahit asa hatok malum siya nakaparsahiton na. Nang dihami saluhu na napungudison Tuhan ilik-ilik nami tu adupanmu. Taku betul hami tutu songoni magudang ni akan namar sahiti alai malum maka namar sahit nang hamin waing pemangidu tu adupanmu sai odihok kami jala pasu-pasu hami samar gugu asa unang murah-murah tutu hami madabu tu akapar sahitoni
lehom mahahi pason totong dihami ramuti madaging doh todinami asiroham dihami atong ulaun nami pe samingguon rak mahodot hami Tuhan pasu-pasu mahami jala dongani mahami totong di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami upasahat tami tangiang namion amin. Tapasahak mapiliat tatujulu uhut mahita maredde.
datangi akom ma peliata. Alidi bata amanami na di banua gijang, hodo harorwani saluhut silehun-lehun nadinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasia kami pilihan non pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gergir hami medok muliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajaunmu, saya saut malomo ni roham di banua tongau songon na di banua gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dusa nami songo panesanami, di dusa ni dongan namardu satu hami, unang hami tugi hotu pangujunan, palua mahami sian pangagu. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasar madamena tu todim. Horas madita, pinasaha ma tiki tu ina Kamis doho panitia pesta. Cik, sedu. Oros madita sudi amang inang dot yanakon namin na po sa bulong. 75 akapkur para di Kamis. Muluboy ng pitor mulak kita te. Jalo ta bigi majo penampilan ni Kurina hari Kamison. Iya, ini jangan dibuang. Simpan. Ayo inang, ayo. Pahit cahita. Setong mulak sudi karuasian non. Nabaga ijulu. Akan apa so ijulu.
Jadi tabereng ijulu aka kur ina para di Kamis. Ada mau lu bereng olah sada do na bagai sunat asing warna nate. Inang padita berarti godang dosian gabungan sada u bereng on dapat non. alai ijulu ate. Jadi upasat ma tu guru anon pandu habib non kemudian non teknis lelangna asa madalam denggan beka mainang daun julu tarik kamu jo saat alai setonga namun pada sebelum iya, baik Ninang, saya Ninang. 100.000 masih nau opu Florencia. Rp100.000 masih nau opu Florencia. Sianau opung mesa 100.000 masian opung mesa Tampu Bolon 100.000. Dari saya 200.000. Dari keluarga saya 200.000. Oh, Situa Boru Torus. Ipen dulu. Papi, lihat mie tuh. 300. Sianau udah sudai. Bah, sianau deh nak ipet tau. Berapa nak? 300. Ya, 300. Tadi Dari kan Nyonya Inang Ketum. Pendeta nanya papinya ya. Inang Pendeta nanya papi. Aku juga ada papiku di sini. Atele, sedia. Rp500.000. Mau lihat deh. Nah, itu dari papi. Ya, dari papi lain, dari mami lain. Dari papi berapa Pak? 500. Oke, dari saya mami. Ketawa ya, jangan tegang ya, Mang panitia ya. Iya. Dari kami itu tadi dari Amang Simanjunta, dari saya Opung Rumata Boru Toga Torop 500.000. Rp500.000. Puji Tuhan. Iselek kamu Miki. Unang lupa gorahamu guarmu. Molo sianau opu sanggam buru parapat Rp200.000. Rp200.000 opu sanggam. Berarti sudah do resort ku berengon.
Dan gope baru situ ngaon. Clara 200.000. Opung Clara 200. 200.000 rupiah berusahaan. Wah, wah. Om, buat do inangan. Ah. Boru si jabat nyonya si pastol pul almarhum Opu Naulita boru 1 juta mas. 1 juta rupiah. Mulai ate. Opung Naulita. Ah. Unang Opung talu muda Naulita. kadua si. 1 juta. Las roan ini. So kena bergetar do itiup miki. Mulai ate nang dah. Set-set toy nang dah. Isai mu saya om baru selitongan loh, si tiup puro don, godang kawahan on bereng. Unang talu odot, baru si jabat. Ade, orang berek ko hawa ya mau. Baik mai to. Dari kami keluarga Nyonya Pangaribuan Boru Selitonga. Banyak sih, mudah-mudahan jadi berkat. 200.000 saja. 200.000 rupiah. Iya, iya terus. Boru Selitonga. Adong gobe. Andom metong, siak kamu coba joli kurus do sudi. Daong, tenang mah. Tenang mah. Idokon ala inangon sian ruas parjolo anon mula inatai. Daong pos romo au be mandu ruaso nak tor mula kon tenang mamu. Risdon motong sada-sada. Sian keluarga Esi Tompul Boru Samosir. Tadi gabungan 200, sekarang Ina Kamis 200 lah. Iya, tambah lagi 200.000. Nyonya Dari si saya Tompul. Nyonya Siagian Guru. 100. 100.000 guru. Nyonya Siagian. Adong kope. Dawe. Dang adong. Oh adong kope. Tenang. Oh saya sip-sip do. Oh ya bang. Siang kami Nyonya Sitomeang Boru Tagalung 200.000 rupiah. 200.000 rupiah. Adong kope. Nyusul mate jo. Mau non awat olo dah. Damat tong jolo ahmat tong. Jolo ta guga jo. Isena martudu. Oh las orang do memereng inang udah saya do terus. Ate inang udah. Oke baik. Baik mah inang udah. Tadi ya seko. Aku tadi perari Kamis. Ya. Lain yang aktif biar lah. Oh iya situasi nah inang udah mah. Ya, merek kamu. Jadi mulcianau Rapat. Opu bicar Boru Tapea. Opung bincar. Sianau. 1 juta mate. 1 juta rupiah, puji Tuhan. Adong kope. Kurus do studio, kena minardo buhina ubereng sude. Malu namburon nganakin. Tabahum saya namburu. Oma. Because I have no husband now, I give you only 200. Yes. Oke, yang lain? Inang? Itu, isi muse? Parladu. Oh. Layat lupa. Siak kami Parlado 2 juta. 2 juta rupiah. Iya. Aminang. Taruh jaramu. 100.000. Kok kamu tong? Tengah. Nyonya Siburian Boru Damanik 100.000. 100.000 rupiah. On nyonya manik don kubereng on ate baru simbolo nate. Lagi sibuk sedia teh nate. Sedia akang periban. Oh tanya papi, ada papi sini. Mana papi manik? Lagi di luar periban. 500.000. Oh 200.000. Keluarga manik Boru Simbolon. 200.000. Olo. Ada kope. Oh iya. Amin. Mulai ate di Tuhan, mulai syak kami, syak keluarga, Opu Farista Nenggolan, Boru Citanggang, alih hami ruas di Jakarta dok. Yang nak ibu itu mulai tepuk tangan, mulai ate. Apalah anak konami di sun amani Farista Lunggu Jeriko. Oh iya. Jadi syak kami 1 juta mak. 1 juta rupiah. Mulai ate malaiku. Bah, langsung musia deh, cash dah.
kes, jalohamuon, kenapa sebelum? Ketua seksi perempuan, wah, ini mau saya teh, oh iya, nakin siapa lalu teh, ate itu, dengan mabain itu, asal asrohani para hari kami son, berarti tak ludo gabungan saya teh. Kami dari seksi perempuan. Ya, seksi perempuan. 1 juta rupiah. 1 juta rupiah, bertobat kita. Ada ngope? Iya, oke. Selamat hari Minggu semuanya. Hari Minggu. Saya dari keluarga Halo. Mama saya baru si Hombing ada di depan. Dari opung saya baru Manguncong. Dari kami mungkin 250.000. 250.000 rupiah. Ada ngope? Dita, on dong aku sikola don. Buru si baranion, buado itoku. Bain maju sakko deh bah. Seberang. Dari keluarga Tagal baru Regar 200.000. Uta gaul baru Sregar 200.000 rupiah. Itu. Resido sudi dah. Nyonya Simamora baru dolok 100.000 rupiah. 100.000 rupiah. Oh macam. Ise muse. Oh ya. Sian Oputio Simatupang 100.000 rupiah. Ya. Oh ya. Simatupang baru tapea. Nyonya Simatupang baru tapea. Horas, selamat hari Minggu. Saya mantan naposo di sini, tapi nggak banyak ya. Karena kebetulan saya baru datang, saya cuma bisa menyumbang 200.000. Nyonya Malau Boru Sianturi. Nyonya Malau Boru Sianturi 200.000. Iya. On sian helaku don. Baik kamu ilah. Keluarga Manurung Boru Gultom 100.000. 100.000 rupiah. Yes. Iya. Oh ya mantap. Keluarganya Nyonya Napitupulu Boru Hutajulu 100.000. Nyonya Napitupulu Boru Tajulu 100.000. Iya, Nyonya Napitupulu Boru Tajulu 100.000. Cash. Ada ngope? Celas rohana bagi dia. Oleh. Enak per hari Kamis. Jadi siap kami kur Maria. Dengan mudah kami kan? Maria. Boleh bakau kami mia siap kur Maria. Tobeng 100.000. Ya. Oke, jalamu. Kor Maria 500.000. Kor Maria 500.000 rupiah. Mulai tema enang dah. Ada ngope? Yang sekretaris bendahara. Bendahara teh, bendahara Maria. Nah, ya kamu. Iya bendahara. Dari keluarga Es Manurung Boru Pasaribu 500.000. Keluarga Manurung Boru Pasaribu 500. Dari kami keluarga Batubara Boru Sitorus Opung Joseph 500.000. Rupiah. Opung Joseph baru Batubara ya. Boru Batubara. Unang lupamu. Dah. Ada ngope? Sonata lumajalo kami ate. Olo. Jolo. Molosong ini tak bagi maju marede nasida teh dengan mate itu. Oh, ada ngope? Bah. Ise. Kamu tu. Oh. Membayar 100.000 tobing. Keluarga tobing. Lunas. On isi don nakin on. Lupa.
Gultom ya. Manurung, Gultom. Lunas tadi. Sudah Tobing 100 lunas. Ya, oke. Paradi mah parawi itu asa mari dia mau asa ujuan non sambil jalan. Oh lo. Lagu festival don itu back kamu itu. Jadi sambil maret dan non parkur Roma kamu amang inang tujulu mangrupi langsung mai back kamu tua tu kota teh. Undang lupa total dah. Nampak sebelum saya dia dapat sian kur hari Kamis. Sai muju be, ma sai muju be.
Hasil lelang para rekamis sadarion minggu siang, godangna puji Tuhan 12.500.000. 12.500.000. Fotomu.